Semper parti norte Aruba bo tin ku tene na kuenta ku ta kaminda bo tin aanvoer mas bien di bientu i laman ta bira mas bruto i na e parti zuid ta mas protehé dor di e isla mes, no. Anto ora mi ta bisa semper, p'esei mi ta pone tin be den e pronóstikonan pa por ehèmpel vooral si mi ta verwachta algun aktividat di yobida òf lamper ku strena den nos besindario, mi ta pidi e okupantenan di e small vesselsnan, ke men botonan chikitu, pa no bai aventurá kaminda tin heavy downpour òf lightning, ke men di. Lampu riba laman ke si loke men? Si, korekto. Anto ku awaseru pisá, laman ta bira hopi bruto i nan tijdelijk. Pasobra normalmente ora bo mira, over het algemeen, e laman ta tres, kuater pia, kisas se por yega sinku pia sierto kaminda, pero ora bo tin e tipo di aktividat nei, manera mi ta bole bisa, awaseru pisá anto ku lamper ku strena ke men riba laman, bo paña bo ku laman ta bira basta bruto na olanan shete, kisas asta ocho pia tin be, anke ta tijdelijk pero e por hasi su efekto. I esei ta un peligro pa un boto chikito de kaso? Sigur ku si, sigur ku si. Spera den laga nos bisa calor cu cos ta si no lo keda calor mi ta kere cu te mei mei di october nei ainda bo por ña bo cu e temporadanan cu temperatura ta subi 33, 34 graden cu con kisas 35 loke a sucede un par di dia pasa no. Dus awor aki tambe e actividad di Kiamen aktividat di siklonnan tropikal. Wak, laga mi bisa asina aki, nos tin un La Niña Watch awor aki. Anto pa e próksimo lunanan, ke men di awor ki nos ta den sèptèmber, òktober i novèmber, e tin un chèns di ongeveer un 60 pa 70% ku lo nos bai haña un La Niña. Na mi parecer e ta poko laat den temporada pa afecta e actividad di ciclon tropical. Pero ya, e por bay causa bo bisa un tiki mas aguacero cu normal si. Esey ta La Niña, ora nos tin La Niña aki den Caribe.